Te doy la bienvenida a la meditación de hoy, enfocada en cómo relajar nuestras mandíbulas y nuestro cuello para aliviar el bruxismo antes de irnos a dormir. Te voy a pedir que te tomes un segundo y busques una posición, sea sentado, sentada o acostado. Te recomiendo que si sos de dormirte en las meditaciones, mejor te quedes sentada o sentado, y si te molesta esa posición podés poner un almohadón por debajo de las piernas para poder elevar un poco el cuerpo y que la flexión de las piernas no sea tan molesta. Una vez que encuentres tu posición, te voy a pedir que cierres los ojos y que lentamente, si estás sentada, si estás sentado, te tomes el tiempo de sentir cómo tu suelo pélvico conecta con el suelo. Apoyando los dos cachetes de los glúteos, respirando profundo por la nariz, inhalando y exhalando, y sintiendo cómo lentamente el cuerpo se va alineando hacia arriba, permitiendo que vértebra por vértebra vayan activando la columna vertebral y permitiendo que una vez que llegamos al pecho, el pecho se abra, se haga disponible, los hombros hagan un pequeño círculo hacia atrás, haciendo disponible nuestro cuello de liberarse, de estirarse hacia arriba, separando las orejas de los hombros, sintiendo como la tapa de la cabeza y la pelvis, el suelo pélvico particularmente, están alineados. Mientras seguís respirando, te voy a pedir que comiences a relajar la tapa de la cabeza, el entrecejo, los ojos, los párpados, los pómulos, los labios, la boca, la lengua, las mandíbulas, las orejas, hasta llegar al cuello y los hombros, relajando los brazos, manteniéndome erguido, pero al mismo tiempo permitiendo que esta postura alineada me permita relajarme sin tener que esforzarme. Ante este relax vas a empezar a sentir como el aire va hacia arriba y hacia abajo. Cuando inhalo, ingresa por el suelo pélvico, hasta subir hasta la tapa de la cabeza. Una vez que llega a la tapa de la cabeza, comienzo a exhalar y baja ese oxígeno recorriendo de una manera circular nuestro cuerpo, llenando la panza de aire cuando respiramos. Permitiéndonos sentir el vaivén del oxígeno hacia arriba y hacia abajo, de forma circular. Una vez que estoy ahí, voy a agarrar mis manos y voy a empezar a tocarme con las yemas de los dedos, la cara, permitiéndome hacer pequeños golpecitos con mis dedos, con mis manos, en toda mi cara, hasta
llegar a las mandíbulas. Y una vez que llego a las mandíbulas, comienzo a tocar con mi dedo índice y mi dedo mayor los músculos que están alrededor de la mandíbula, permitiendo que la cara se afloje, de sentir cómo está ese músculo, si está cansado, si está estresado, si está inflamado, si está tensionado, de qué manera se encuentra al tacto de mi mano, de mi dedo índice y mi dedo mayor. Me voy a permitir abrir la boca, bostezar si necesito, sacar la voz mientras respiro. Voy a empezar a hacer con mi dedo índice, apretando en donde se juntan las mandíbulas, justo abajo de las orejas. Un pequeño círculo de cada lado con mi dedo mayor, con mi dedo índice y mi dedo mayor. Un poco más fuerte de lo que venía haciendo, pero permitiéndome también agarrar la parte de abajo de la mandíbula. Y moverla de un lado hacia el otro. Dejándolas al costado o apoyadas en mis muslos, mi falda. Volviendo al aquí y a la hora. Y lentamente voy a empezar a mover la boca haciendo, puedo utilizar y pronunciar letras. Lo más posible, activar todos los músculos de las cejas, de los ojos. Una vez que lo pueda hacer 3 veces, 3 rondas, voy a pasar mi lengua entre los dientes y los labios, haciendo un círculo, 5 veces para un lado y 5 veces para el otro. Una vez que terminé, voy a llevar mi mandíbula hacia adelante. Respirar por la boca. Permitirme que salga la voz hacia afuera cuando expiro. La mandíbula hacia adelante mientras inhalo. Si quiero saco ruido con la boca también. Y con la mandíbula hacia adelante voy a llevarla hacia un lado y hacia el otro. Esa es la intención. Muy suavemente, muy despacio y muy lentamente. Hacia un lado y hacia el otro. Y lentamente voy a ir aflojando.
así como estoy. Voy a sentir cómo estos ejercicios